Bismillahirrahmanirrahim. Ila mu'allifi hadzal kitab nafa'anallahu bi ulumihi wa ja'alallahu qabrahu riyadun min riyadil jannah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taufiq dari walidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaipa talaki kumaha narima saha an-nabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Jadi judulnya bagaimanakah cara Nabi menerima Al-Qur'an. Talako narima saha nabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam. Gandeng gitu ngaji. Al-Qur'an kana Al-Qur'an biswasi toti aminil wahyi, melalui pelantaraan aminul wahyu, kepercayaan nurunkeun wahyu. Saha Jibril tegasna malaikat Jibril alaihi salam. Biwasitati aminil wahyi, lewat pelantaraan kepercayaan wahyu. Jibril tegasna Jibril. Wa Jibrilu jeung ari malaikat Jibril talko eta narima Jibril hukana Quran an Rabbil Izzati ti Allah anu maha gagah, Jalla anu agung, naon jalaluhu keagungan Allah. Jadi Nabi menerima Quran dari Jibril. Jibril menerima Quran dari Allah Subhanahu wa taala. Walai sajeng teu aya li Jibrilil amin eta tetep pikeun Jibril al amin nu kapercaya. Siwa tablighi kalamillah. Walai sajeng teu aya li Jibril pikeun Jibril al amin anu kapercaya naon siwa tablighi kalamillahi, kecuali nepikeun kalam Allah wa ihaihi jeung ngawahyukeunana itu kalam lir rasul. Tugas malaikat Jibril adalah menyampaikan wahyu dari Allah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu mangkari Allah jalat anu agung, naon hikmatuhu hikmahna Allah. Qad anjala eta nyata geus nurunkeun Allah kitabahu kana kitab Allah al muqaddas anu disucikeun. Allah telah menurunkan Al-Qur'an yang disucikan. Makanya kalau ada orang beranggapan bahwa Al-Qur'an itu tidak relevan, mereka itu goblok segoblok gobloknya. Goblok paukal goblok. Al-Qur'an itu suci. Maka orang yang membacanya wajib dalam posisi la yamassuhu illal mutahharun. La yamassuhu illal mutahharun. Al-Qur'an itu kitab suci, datang dari yang maha suci, diturunkan kepada makhluk yang paling suci. Maka para pembacanya harus dalam keadaan suci. Dan Al-Qur'an adalah pedoman agama yang suci. Kita gandeng itu. Gebuk kita, kokok ngeganggu nu keur ngaji. Tapi kan suasana munggahan semakin dekat. Suasana munggahan semakin dekat. Khas kampung Kang Cecek gitu ngaji. Ala khotimi ambiyaihi, ka penutup pirang-pirang nabina Allah biwa, melalui pelantaraan aminul wahyi, kepercayaan nurunkeun wahyu. Jibril tegasna malaikat Jibril.
Wa alama jeung ngajarkeun hu ka nabi saha Jibril. Wa alama jeung ngajarkeun hu kana Quran saha Jibril li rasul ka rasul. Jadi Rasulullah mah guru nanti langsung saha malaikat Jibril ti saha ti Allah. Wa balago jeung nepikeun nyampikeun hu kana Quran saha ar-rasul kangjeng rasul li ummatihi ka umatna kangjeng nabi. Li ummatihi ka umatna kangjeng nabi. Wa qad wasopa jeung nyata nyipatan Allah Jibril ka Jibril alaihissalam bi annahu kana sanyana Jibril aminun eta teh kepercayaan alal wahyi kana nurunkeun wahyu. Allah telah memberikan sifat malaikat Jibril sebagai aminul wahyi, kepercayaan dalam menurunkan wahyu. Yubaligu anu nepi ke Jibril hukana wahyu kama seperti perkara sami'a anu nguping Jibril hukana wahyu anillah ti Allah taala. Innahu laqaulu rasulin karim di kuwatin indadil arsy makin mutta'in thamma amin. Innahu sanyana Quran laqaulu rasulin yakin eta teh ucapan utusan karimin anu mulia. Saha rasulin karim teh? Malaikat Jibril. Jadi Allah maparinan penjelasan bahwa Quran dilungsurkeun ku Allah lewat malaikat Jibril. Jibril disifatan ku Allah innahu laqaulu rasulin dikuwatin anu ngabogaan kekuatan. Jibril itu punya kekuatan. Ingdadil arsy disandingan pemilik. Jibril itu dikuwatin ingdadil arsy nu aya disandingan pemilik aras al-karim anu mulia makinin anu kokoh mutta'in anu ditaati sama dina ingdadil arsy aminin anu kapercaya. Itu sifat-sifat Allah, sifatan Allah kepada malaikat Jibril. Wa qala jeung ada Allah taala fi wasfihi dina nyipatan Jibril aidon nazzala bihi ruhul amin. Nazala geus nurunkeun bihi kana Al-Qur'an saha ar-ruhul amin. Ruhul amin, ruh yang terpercaya. Saha teh? Ala qalbika kana hate anjeun Muhammad litakuna supaya bukti anjeun eta minal mungdirin ti jajaran jalma anu mere peringatan. Surah Asy-Syu'ara ayat 183 184. Amma haqiqatul kalam, anapun ari hakikat kalam. Wa haqiqatul munazzal, jeung hakikat anu diturunkeun. Fa innama huwa tah sapastina ari itu haqiqatul kalam. Kalamullah eta kalam Allah. Wa tanjilu rabbil alamin, jeung turun ti Allah anu mangeran sadaya alam. Kama seperti perkara qala nu geus ngadawa Allah taala. Eta gandeng-gandeng teuing hayam. Cicing hayam. Eta teh hayam keur beger. Jadi gitu hayam mun keur beger gitu. Awewe ge keur beger gitu kok. Wa innaka jeung sanyana anjeun latulako eta yakin dibere anjeun
Al-Qur'an akan Al-Qur'an min ladun hakimin ti pihak dat nu maha kokoh alimin anu maha uningan. Jadi ayat Al-Qur'an anu ieu memberikan penegasan bahwa Al-Qur'an sumberna ti Allah. Al-Qur'an sumberna sekaligus menolak terhadap anggapan bahwa Al-Qur'an adalah buatan Nabi. Sekaligus menolak anggapan bahwa Al-Qur'an datang dongeng setan. Seperti apa yang diucapkan oleh Salman Rushdie di novelna The Satanic Observers, bahwa Al-Qur'an adalah ayat-ayat dongeng setan nu didatangkeun ka Kangjeng Nabi. Itu penolakan terhadap itu sesungguhnya. Wa qad kana jeung nyata bukti Nabi shalawatullah alaihi amin. Shalawatullah ari pirang-pirang rahmat Allah alaihi eta tetep ka Kangjeng Nabi. Yu'ani eta ngadineskeun Nabi. Inda nuzulil Qur'ani dina nalika turuna Qur'an syiddatan kalawan kacida. Jadi Nabi punya kesungguhan ketika Al-Qur'an turun, itu posisinya, pola pikirnya, hatinya sangat serius. Sangat. Wa kana jeung bukti Nabi yuhawilu eta mindahkeun Nabi. Ayyajhada kana yen sungguh-sungguh Nabi. Nafsahu kana dirina Nabi min ajli hibdil Qur'an tina arah-arah ngapalkeun Qur'an. Jadi Nabi ketika turun Al-Qur'an itu yuhawilu, artinya apa? Dia pindah posisi. Pindah posisi lebih serius, lebih sungguh-sungguh untuk menghafal Al-Qur'an. Makanya salah satu karakter yang harus dimiliki oleh para penghafal Al-Qur'an, yuhawilul ahwal. Dia harus pindah posisi, dia harus pindah karakter. Jadi nu rek nalan Al-Qur'an mah teu meunang sembarangan. Perilakunya, jaga mata, jaga hati, jaga telinga, jaga pergaulan, lawang Al-Qur'an. Jadi nu nalal Al-Qur'an mah jangan kenal TV. Jangan kenal ya nengke sibuknya dengan TV. Jangan sibuk main HP. Nanti sibuknya bukan baca menghafal Quran, tapi sibuk dengan WhatsApp, sibuk dengan Facebook, sibuk dengan Twitter, sibuk dengan YouTuber. Jangan. Al-Qur'an itu harus fokus. Yujahidu yajhadu nafsah min ajli hibdil Quran. Nabi saja ketika berupaya untuk menghafal Al-Qur'an, Al-Qur'an turun kan harus langsung dihafal oleh Nabi. Maka persiapan fisiknya, mentalnya, pola pikirnya, dan itulah yang harus dilakukan oleh orang-orang yang berupaya menghafal Al-Qur'an. Makanya dalam satu hadis itu Allah malu untuk membusukkan jasad orang yang hafal Al-Qur'an. Jadi salah satu orang yang tidak akan busuk jasadnya, satu adalah orang yang mati syahid, dua orang-orang yang hafal Al-Qur'an, dan adalah orang-orang pejuang agama. Dialah yang akan jasadnya diabadikan oleh Allah. Tiga, orang yang beleduk sentul seperti Fir'aun, jasadnya diabadikan sampai hari ini. Itu sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Payukariru, maka ngabulak-balik Nabi al-qiraata kana bacaan ma'a Jibril sarta Jibril. Hinayatbu ketika macakeun Jibril alaihi ka Nabi Al-Qur'an kana Al-Qur'an. Nabi selalu membulak-balik, mengulang-ulang bacaan Al-Qur'an di hadapan malaikat Jibril. Untuk apa? Untuk agar Al-Qur'an itu bisa dihafal. Makanya salah satu teori menghafal itu apa? Dia harus membulak-balik apa yang ia akan hafal. Dibulak-balik. Dengarkan, dibacakan, dibulak-balik. Makanya ada sanukri'u kafala tangsya illa masya. Sebelumnya ayat apa? Sabbihisma rabbikal a'lal ladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal faja'alahu ghutsaan
ahwa sanukriu kapala tangsa. Sanukriu, aku bacakan kepadamu Muhammad. Sanukriuka. Makanya metode menghafal Al-Quran terbaik itu adalah metode Iqra. Apa? Dibacakan, didengarkan, terus diulang-ulang, nanti pasti hafal. Coba dengarkan. Contoh dengarkan. Dengarkan. Ang akan membacakan 10 kalimat. Nanti antum hafal dan 10 kalimat itu akan diulangi 3 kali. Nya 3 kali. COVID-19, karantina, social distancing, lockdown, ODP, MDP, PPD, rumah sakit. Ulangi. COVID-19, social distancing, karantina, social distancing, lockdown, OPD, ODP, PDP, MDP, rumah sakit, PAE. Satu kali lagi. COVID-19, karantina, social distancing, lockdown, ODP, PDP, MDP, rumah sakit, PAE. Apa? Ente ucapkan. Hah? COVID-19, karantina, social distancing. Tapal. Ulangi. COVID-19, karantina, social distancing, lockdown, ODP, PDP, MDP, rumah sakit, PAE. Antum? Pahami? Ami? Baik. Hafal kan? Itu namanya metode sanukriu kapala. Itu jaminan Allah. Sanukriu rek macakeun kami ka anjeun. Pala tangsa, maka tidak akan pernah lupa. Makanya salah satu metode menghafal Al-Qur'an Nabi adalah Nabi mendengarkan bacaan Al-Qur'an dari malaikat Jibril. Malaikat Jibril membaca terus berulang. Nabi mendengarkan, Nabi membacakan, dan pada akhirnya Al-Quran dihafal. Namanya metode sanukri. Metode apa? Makanya salah satu metode menghafal itu naon? Terus dibacakan, dikupingkan, dengarkan, dibaca ke urang, dan terus diulang-ulang. Insya Allah hafal. Insya Allah hafal. Karena Al-Quran itu dimudahkan oleh Allah. Pahal lidzikri, pahal mimud dakir. Khosyata ayansa, karena sieun yen poho nabi hukan Al-Quran. Makanya terus diulang-ulang. Au yudi'u atawa neler-neler, nyia-nyia ke nabi alaihi, ter'awyadi'u kasia-siakeun alaihi kanabi naon syai'un hiji perkara min hutina Al-Quran. Makanya salah satu sifat dan karakter yang harus dimiliki oleh para penghafal Al-Quran, harus sungguh-sungguh. Dia harus sungguh-sungguh mengulang-ulang. Makanya ada yang disebut dengan murojaah. Jadi pertama adalah bacakan, yang kedua tasmi, yang ketiga hafal, 4 terus di murojaah. Kenapa? Khosyata ayansa, takut lupa. Karena kalau sudah hafal lupa, berdosa. Pa'amaro maka marentah hu kanabi saha Allahu ta'ala bil insoti, kana insot repeh.
Makanya faida quri al-Qur'anu pastami'u lahu wa ansitu. Apabila dibacakan Al-Qur'an, pastami'u, dengarkan, wa ansitu, repeh. Wasukut jeung tegasna repeh inda qiraati Jibril dina waktu macakeun malaikat Jibril alika nabi. Wa tom'anihi wa toma'an wa tom'ana jeung nenangkeun Allahu ka nabi. Jadi Allah memberikan ketenangan kepada nabi. Maka salah satu syarat orang yang ingin menghafal Al-Quran, hatinya harus tenang. Tidak boleh ada pikiran-pikiran di luar Al-Quran. Mau menghafal ilmu juga sama. Jadi syarat orang-orang menghafal, pikirannya harus tenang. Jauhkan dari virus-virus yang akan mengganggu terhadap ketenangan hati. Maka kenapa tidak boleh pacaran? Punya pacar boleh santri, boleh. Ada rasa cinta, nikmati, karena rasa cinta adalah bagian daripada anugerah. Yang tidak boleh di sini itu adalah apa? Pacaran, karena pacaran mengganggu pikiran. Jadi santri mah jangan banyak pikiran, pokoknya mah ngaji, berjamaah, aktivitas. Jangan ada terlalu banyak pikiran di luar itu. Karena itu akan mengganggu naon? Ketenangan hati. Mun tenang ente bisa nalar moal. Boro-boro. Makanya pikirannya harus tenang. Maka Allah memberikan ketenangan kepada hati Nabi agar Al-Qur'an mudah dihafal. Bi'annahu, karena sanyana Allah Ta'ala. Ini kalau menurut ilmu usul fikih namanya adalah masalikul elat. Apa? Kalau ada ba harap jar bimana sababiyah, itu adalah ba masalikul illah, ba yang mengakibatkan kalimat yang sesudahnya menjadi illah. Wazida wa dorpi atas tabin biba wapi wakod yubayinani sababa. Saya ja'alu bakal ngajadikan Allah hadal Qur'an, karena ya Qur'an mahfudon kanu dihafal pi sodrihi dina hatena Nabi. Sodri itu dada, tetapi yang dimaksud adalah hati. Ini namanya adalah majaj mursal mimbabi itlaqid dorob wa iradatil madrub. Utliqa sodru alladhi huwa dorob. Yang diucapkan adalah lapad sodru. Sodru adalah dorob, wadah. Wa urida minha al-qalbu, tetapi yang dimaksud adalah hati. Wa huwa al-madrub, hati adalah sesuatu yang diwadahi. Iradatan, majaziatan, majajan mursalan, mimbabi itlaqid dorob wa iradatil madrub. Itu namanya majaz mursal, diucapkannya dorob wadah, tapi yang dimaksud adalah madrub. Sumiat majajan li annahu al kalimatul mustamalatu fi ghairi ma wudiatlah. Sumiat mursalan li annal alaqata fiha ghairal musyabahah pal majaj ala sabili majajil mursal min babi itlaqid dorob wa iradatil. Si aing mah aing ngaji na milu tungtungna unggul moal nyambung samjang. Maka diupayakan kalau waktu ngaji mah ikut ngaji sesibuk apapun, jangan sok sibuk, Nah, menuju lockdown ibu ayeuna teh jadi tetiasa nampi pasaran ataupun santri baru. Paham itu semuanya? Paham? Makanya Allah membuat hati Nabi menjadi tenang karena Al-Quran akan dihafal oleh Nabi. Karena ketenangan hati adalah salah satu sumber bagaimana ilmu mudah dihafal. Ilmu mudah dihafal, Al-Quran mudah dihafal. Makanya kenapa Al-Quran dihafal oleh anak-anak kecil itu lebih mudah, karena anak kecil itu tidak ada pikiran apapun, belum ada pikiran apapun, hatinya masih terkonsentrasi, belum ada gangguan-gangguan yang lain. Tapi kalau Al-Quran dihafal oleh anak-anak remaja, itu subhanallah luar biasa. Di tengah kesibukan dan banyak keriuhan, banyak naon cenah, tapi dia masih bisa fokus menghafal Al-Quran. Ajib subhanallah. Palaya ta'ajal, maka teu meunang gagancangan Nabi
palaya ta'ajjal maka teu gagancangan teu meunang gagancangan Nabi pi amrihi dina urusanana itu Quran. Jadi maka ketika dibaca tidak boleh gancang-gancang. Oh ya sunal Quran lagi nakalan musul asrat tajil haji rohim. Naon pembacaan gitu. Komo aya naon? Salat tarawih. Salat tarawih yang 23 rakaat hanya 7 menit. Itu namanya pencuri salat. Pencuri, bahkan sejelek-jeleknya pencuri adalah pencuri salat. Sunul tolin, Allahu akbar, tolin. Kejaga Allah, maka pala ya ta'ajjal bi amri. Dalam urusan bacaan Al-Quran tidak boleh terlalu cepat. Nggak boleh terlalu cepat. Wala yajhadu jeung teu meunang ngaripuhkeun Kangjeng Nabi nafsahu kana dirina Nabi fi talqihi dina nerima Al-Qur'an. Wallah disaurkeun wala ta'jal bil Qur'an min qabli ayyuqda ilaika wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Wala ta'jal jeung teu meunang gagancangan anjeun bil Qur'ani kana Qur'an, baik menghafalnya ataupun membacanya ataupun mengajarkannya. Bil Qur'ani kana Al-Qur'an min qabli ayyuqdo ti samemeh yen dituntaskeun ilaika ka anjeun naon wahyuhu wahyuna Qur'an. Wakul jeung kudu ucapkeun anjeun Rabbi. Pembacaan lapad Robbi itu bisa 5 jalan. Waj'al munada sohai yudoplia ka abdi abdan abdiya. Waj'al munada sohai yudoplia ka abdi abdan abdiya. Wakur jeung ucapkeun ku anjeun Rabbi duh pangeran abdi zid muga nambihan Gusti ni ka abdi ilman kana ilmu. Jadi ketika menghafal Al-Qur'an perbanyak doa kepada Allah karena Allah akan mengajarkan manusia ilmu ketika manusianya dekat dengan Allah. Ittaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah, nanti Allah akan mengajarkan ilmu kepada kalian. Karena Allah terus-menerus mengajarkan manusia. Allamal insana ma lam ya'lam. Allamahul bayan. Allamabil qalam. Allah terus-menerus. Karena Allah bekerja setiap waktu. Kulla yaumin huwa fi sya'nin. Inna rabbaka yahluku ma yasha'u. Rabbaka yahluku ma yasha'u wa yahtar. Wa amatakapulullah jeung anapon ari nanggungna Allah, nanggung jawabna Allah, ngajamina Allah lahu kanabi al-hibdo kana hafalan. Pakod jaa tahnyata datang fi qaulihi dina dawuhan Allah Subhanahu wa taala naon la tuharrik ulah ngagerakeun anjeun bihi kana Quran lisanaka kana lisan anjeun lita jala karena ngagancangkeun anjeun bihi kana Quran. Ieu sudah jaminan ti Allah bahwa nabi mah kalaupun menghafal Qur'annya tidak terlalu cepat, Allah sudah menjamin bahwa Al-Qur'an itu akan mampu dihafal. Ini juga metode menghafal Al-Qur'an tidak boleh cepat-cepat, tidak boleh gancang-gancang. Hanya 5 yang boleh digancangkan. 1, ngurus mayit, itba'ul janaij. Yang kedua, tazwijul dzikr, ngawinkeun parawan. Mantak ente menggusain wayangan mah kawin lah. Kawin. Nu katiluna qada'us shalah ala waktihi, melakukan sholat pada waktunya. Selanjutnya qada'ud dain, mayar hutang. Oh, hutang kalau diengke bayar. Salah satu yang tidak bisa terhapus karena mati syahid itu hutang. Jadi ada orang mati syahid tapi banyak hutangnya, tetap hutangnya harus dibayar. Kalau tidak dibayar oleh orang tuanya, maka
pahala dia akan diberikan kepada orang yang berhutang. Anu orang boga hutang. Inna alaina saenyana eta tetep ka kami jam'ahu ari ngumpulkeun Quran wa Qur'anahu jeung macakeun Quran. Jadi sudah dijamin oleh Allah. Paida korona maka di mana macakeun kami hukana Quran, fattabi' maka kudu nuturkeun anjeun Qur'anahu kana bacaanana Quran. Jadi inilah yang dimaksud dengan sistem talaki bacaan Al-Quran. Makanya di dalam metode qiraati itu ndak bisa qiraati belajar secara otodidak. Karena setiap pelaparan huruf-huruf Al-Quran itu harus ditalakikan. Satu-satunya atau ilmu yang tidak bisa diotodidak itu adalah pelaparan huruf-huruf Al-Quran. Karena kata Allah, "Faida qara'nahu fattabi Qur'ana." Maka ketika aku bacakan Al-Quran, ikutilah bacaannya. Jadi bacaan Al-Quran mah teu bisa ngarang. Teu bisa ngarang. Makanya banyak teh loba orang yang melafalkan huruf-huruf Al-Quran tetapi tidak ditalakikan. Salah. Usolli fardu juhri. Iya fardu juhri. Do itu huruf apa? Do, bukan co. Fardu juhri. Astagfirullahaladzim. Oh, jauh mananya itu. Kenapa? Karena dia pelafalan huruf hijaiyahnya tidak ditalakikan. Aturan membaca Al-Quran itu faida qara'nahu fattabi Qur'ana. Makanya ada sistem qiraat sab'ah, itu disebutnya qiraat mutawatir. Ada yang mawaro as-sab'ah, namanya qiraat asyarah. Tapi yang 3 itu disebutnya syad. Disebutnya apa? Syad. Harus ditalakikan. Makanya target antum itu boleh keluar asal sudah tashih qiraati. Kalau belum tashih tidak boleh keluar sampai kiamat. Sampai kiamat. Karena faida qara'nahu fattabi' Summa alai inna alaina tuluy sanyana eta tetep ka kami bayanahu ari penjelasan Al-Quran. Jadi Allah menjelaskan Al-Quran kepada Nabi secara rinci. Jadi Al-Quran itu bayanul hayat. Al-Quran itu adalah konsep kehidupan. Konsep hidup Al-Quran itu. Makanya orang yang tidak menggunakan konsep Al-Quran maka selamanya akan menghadapi berbagai krisis. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan donka. Barang siapa orang yang berpaling dari zikri bisa eling ke kami, zikri bisa makna aturan, maka fa innalahu ma'isyatan donka. Baginya adalah kehidupan yang sangat rupak, penuh dengan krisis kehidupan. Makanya kita harus meyakini bahwa Al-Quran adalah imam kita, Al-Quran adalah pedoman kita, Al-Quran adalah petunjuk kita. Al-Quranlah yang menyatukan umat manusia. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan kami. 1, 2. Al-Quran imam kami, Al-Quran pedoman kami, Al-Quran petunjuk kami, Al-Quran satukan kami. Wakon kana jeung nyata geus bukti saha Jibrilu malaikat Jibril yudarisu eta ngajarkeun Jibril an-nabiyya ka nabi. Ngadares Jibril. Darosa Jibril ngadereskeun an-nabiyya ka nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an kana Qur'an pe Ramadan di bulan Ramadan. Jibril ngadereskeun Quran, mengajarkan Al-Quran kepada Nabi pada bulan Ramadan. Maka Ramadan disebut dengan Syahrul Quran. Disebut dengan Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Syahrul Quran. Banyak kan nama-nama dari keagungan keagungan Ramadan. 1 Ramadan sebagai Syahrul Quran, 2 Ramadan sebagai Syahrus Siam, bulan puasa. 3 Ramadan itu Syahrul Jud, bulan kedermawanan.
Bulan kedem Ramadan juga disebut syahrul jihad, bulan jihad. Karena begitu banyak peperangan jihad yang dilakukan Rasulullah pada bulan Ramadan. Syahrul jihad. Enggak ada Syahrul Gunawan. Payan zulu maka turun saha Jibril ala Rasulillah kakang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wayastami ujeng ngupingkeun Jibril lahu kana bi Al-Qur'ana kana Qur'an. Jadi Jibril ngupingkeun Qur'ana bacaan Kangjeng Nabi, bila salah dibetulkan, bila betul dibetulkan. Itulah metode tasmi'ul Qur'an. Makanya di metode qiraati itu ada pertemuan bulanan namanya apa? MMQ. MMQ itu apa? Majlis Muallimul Quran. Dia saling tasmi, mendengarkan Al-Quran satu yang lainnya. Dan itu adalah sangat Qurani sekali. Ya karena metode apa? Bacaan Al-Quran. Makanya keberkahannya subhanallah luar biasa. Wahakada jeung kitu deui yudarisu. Wahakada jeung kitu deui, payakra'u maka maca saha Rasul bayna yadai di hadapan Jibril. Rasul macakeun Quran di harapan Jibril. Makanya diharapkan kita semua juga saling mendengarkan bacaan Quran masing-masing. Dan itu metode bacaan Quran diterima dari Jibril. Wa Jibril ujang ari Jibril yastami'u eta ngupingkeun Jibril. Wa yaqra'u jeung macakeun Jibril sa Jibril. Wa nabi ujang ari nabi yastami'u eta ngupingkeun Jibril. Begitulah nabi yang baca, Jibril mendengarkan. Jibril membaca, nabi yang mendengarkan. Subhanallah. Jadi gurunya nabi itu siapa? Malaikat Jibril alaihi salam. Subhanallah. Wahakada begitulah yaqra'u wa yastami'u yudarisu ngajarkeun Jibril ku ka nabi fi kulli Ramadan dina setiap Ramadan. Makana perkara nazala anu turun minal Qur'ani tina Qur'an marrotan wahidatan dina sabalikan. Jadi telah dijelaskan bahwa Al-Quran itu turun dalam dua marhalah, dua fase. Kalau Al-Quran turun dari Lauhil Mahfuz ke langit ke-4 di Baitul Izzah, itu turun secara sekaligus. Sebagaimana difirmankan Allah, Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri itu khairum min alfi syahrin. Nah itu sekaligus dari Lauhil Mahfuz menuju Baitul Izzah, dan dari Baitul Izzah menuju bumi ke Nabi SAW itu diturunkan secara munajjaman, berangsur selama 23 tahun, terbagi di dua tempat, Makkah dan Madinah. Itulah kenapa sebab disebut di dalam Al-Quran bahwa pembagian surat dalam Al-Quran ada dua, ada Makkiyah, ada Madaniyah. Enggak ada ciki-jingiyah, enggak ada cipakiyah, apalagi leuweung mundiah, apalagi lembur ubed. Naon teh lembur si ubed teh? Bojaiyah. Ora ono. Eueuh. Dan ayat Al-Quran dari sisi kualifikasi suratnya itu terbagi berapa? 4. 1 sab'ud tiwal, 7 surat panjang. 2 al-mi'un, Al-Quran yang suratnya 100 lebih atau kurang sedikit. Al-matani, surat Al-Quran yang ayat-ayatnya 200 kurang sedikit atau lebih sedikit. Yang keempat al-mufassal, ayat Al-Quran yang suratnya pendek. Itu harus dipahami itu. Wa qabla wafati jeung samemeh maut Kangjeng Nabi. Jadi sebelum Rasulullah wafat, beliau masih terus tasmi Al-Quran beserta malaikat Jibril. Nazala turun alaika Nabi sa Jibril marrotaini 2 kali fi Ramadan, dina bulan Ramadan. Jibril selama bulan Ramadan itu pasti turun 2 kali kepada Nabi SAW untuk tasmi Al-Quran. Pada rosa maka ngajarkeun Jibril hukana
Padarosa maka ngajarkeun Jibril ka Nabi Al-Qur'an kana Qur'an. Hatta laqad sya'ara, sehingga yakinnya ngarasakeun Nabi alaihi salatu wasallam. Nabi merasakan min nuzuli Jibril tina juruna Jibril marrotaini kana 2 kali. Nabi merasakan satu isyarat ketika Jibril datang, ketika Jibril turun. Marrotain 2 kali alaika Nabi. Maka badanu ngadeketkeun, badnu deket, naon ajaluhu ajalna Nabi. Jadi ketika Jibril datang setiap Ramadan 2 kali kepada Nabi, maka semakin dekatlah saat-saat berpisah dengan Rasulullah SAW. Sebelum wafatnya itu Jibril datang pula. Bahkan di dalam hadis itu dijelaskan bahwa ketika Jibril datang kepada Nabi, Rasulullah bertanya, berita apa yang dibawa engkau wahai Jibril kepadaku? Wahai Muhammad, seluruh malaikat langit sekarang telah berbaris untuk menjemputmu di Rafiqil A'la. Jadi Jibril membawa berita bahwa seluruh malaikat langit telah berbaris untuk menjemput dan menyambutmu. Jadi malaikat langit berbaris menjemput kedatangan ruh Rasulullah di mana? Di Rafiqul A'la, di surga Tapi kata Rasulullah itu bukan berita baik. Wa kaifa ummati, bagaimana dengan umatku? Jadi Rasulullah itu di detik-detik ajalnya mau dijemput, dia masih berpikir umat. Detik terakhir mau dijemput oleh Allah, beliau masih keingatan umat. Iya mah jelema na baleg jagene umat dibaekeun. Umat tiba, bahkan yang meninggal sudah sampai 500, ada menteri ASU, menteri naon cenah? Menteri segala urusan ngomong. Penduduk Indonesia itu katanya 260 juta, yang mati cuma 500 kok. Goblok amat. Enggak dijemput oleh malaikat Ajrail. Amin ya Allah ya Rabbal. Wa qala jeung ngadawu Nabi li Aisyah ka Siti Aisyah. Bacanya li Aisyah. Kenapa? Karena isim guermon sharif alamiah babarengan jeung ta wajurabil patati malayan sharif malam yudop oyaku li Aisyah radhiyallahu an, Siti Aisyah radhiyallahu an. Jadi kita tidak boleh ikut-ikutan orang Syiah yang mencela Siti Aisyah, Ummul Aisyah itu. Dan Aisyah itu adalah salah satu dari golongan sahabiah yang paling banyak meriwayatkan hadis. 8.000 hadis di luar kepalanya. Luar biasa. Cantik rupawan, anak sahabat Abu Bakar As-Siddiq, hafal ribuan hadis, menjadi pendamping Rasulullah dan nanti adalah menjadi penduduk surga. Aisyah. Maka kita jangan ikut-ikutan mencela seperti halnya mencelanya orang-orang Syiah terhadap Siti Aisyah. Naudzubillahi min dzalik. Bahkan Rasulullah itu kalau memanggil Siti Aisyah dengan ucapan ya Humairah, wahai yang kemerah merah. Luar biasa. Makanya sekarang lagi trending viral nasyid Aisyah. Sanes Aisyah orang Ciamis lain. Aisyah binti Abu Bakar Habib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh wios Pak Haji Wandi mangga. Inna Jibrila sanyana Jibril macana inna Jibrila sabab katerapan kulapat inna amala inna tansibul isma wa tarbaul li inna anna la talaqina la al ka anna aksu malika namin kana eta bukti Jibril yanzilu eta turun Jibril alaya ka kami payudarisu tuluy ngajarkeun ngadereskeun Jibril nika kami ngajarkeun Jibril nika kami Al-Qur'an kana Qur'an marrotan wahidatan kana sakali fi Ramadan dina bulan Ramadan. Jadi cerita Rasulullah kepada Siti Aisyah bahwa Jibril setiap bulan Ramadan datang kepadaku 1 kali untuk mengajarkan Al-Qur'an. Tapi wakon nazala jeung nyata turun Jibril alaya ka kami hadal am dina ieu taun marrotaini kana 2 kali.
Tapi Jibril untuk tahun ini datang kepadaku 2 kali. Datang kepadaku dua kali. Wa ma aro jeung teu ningali kami nikah kami illa kodik taroba, kecuali semakin dekat naon ajali ajal kami. Wa ma aroni illa kodik taroba ajali. Tetapi Jibril untuk tahun ini datang kepadaku 2 kali. Untuk bulan ini datang kepadaku 2 kali. Dan ini menunjukkan bahwa aku tidak pernah berpendapat kecuali ini menunjukkan bahwa semakin dekatlah ajalku. Kebayang katanya suami ngobrol gitu. Nyai ya teh wahyu sumping ke akang 2 kali. Kamari mah nyetorkeun jengkol ti kebon. Orang teh wahyu tukang ngurus kebon eta. Aya benten ti sasari Kang Wahyu aya nama sumpingna teh 2 kali, meureun akang teh geus deukeut kana kumajik teh pamajikan. Syukur akang meureun abdi tiasa milari nu sanes. Goblok eta, moal tulus paeh nangge salah kitu. Wakod kana jeung nyata bukti naon al amru urusan yudaris sunni Al-Qur'an. Kadzalika etanya kitu sapertikeun kisah Nabi li Aisyah pakodin takola tanyata pindah naon pakodin takola nyata pindah Nabi dzalikal am dina eta taum ila jiwari rabbihi ke hadirat Allah. Shalawatullah ari rahmat Allah wassalamu jeung kasalamatan Allah alaika kanjeng Nabi. Begitu pula ketika Nabi menceritakan kisah ini kepada Siti Aisyah bahwa bulan ini malaikat Jibril datang kepada beberapa kali 2 kali dan Rasul mengatakan ini isyarah bahwa semakin dekat ajalku. Ternyata benar pada tahun itu Rasulullah berpindah menuju ke hadirat Allah. Wan kotoa jeung terputus biwapatihi kuwapatna Nabi naon nuzulil wahyi turunnya wahyu, maka terputuslah wahyu. Am kae patalako kumaha narima saha Jibril Al-Qur'an kana Qur'an anillah ti Allah. Lantas bagaimana malaikat Jibril menerima Qur'an dari Allah? Pakod takodama tanyata geus ti heula naon makna annahu. Makna sanyana Jibril kana eta bukti Jibril sami'a samaan eta ngupingkeun Jibril. Hai susamia sakira nguping mere nguping saullah Allah hadal ayat kana ieu ayat. Jadi Jibril nguping ka Allah, Allah mere nguping memperdengarkan ayat-ayat Allah, panazala maka nurunkeun Jibril biha kana ayat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngandika sal Baihaqi Imam Baihaqi fi makna qoulihi ta'ala dina makna daun Allah taala inna anzalnahu fi lailatil inna sayana kami anzalna eta geus nurunkeun kami hukana Quran fi lailatul qadr dina malaman Lailatul Qadar. Yuridu ngamaksud Allah Allah wallahu alam. Inna sayana kami asma'na eta ngupingkeun kami al malaka ka malaikat Jibril wa afhamna jeung mahamkeun kami ku ka itu malak iyahu kana Al-Qur'an wa anzalna jeung nurunkeun kami ku kana Qur'an bima kana perkara wangzalna jeung nurunkeun kami hukana Quran bima kana perkara sami anu nguping Jibril intaha paragat ieu kaul. Jadi intinya bahwa Rasulullah menerima Al-Qur'an dari malaikat Jibril lewat darosah muda rosah. Nabi membaca, Jibril mendengar, Jibril membaca, Nabi mendengar, dan Jibril menerima Al-Quran dari Allah dengan cara Allah memperdengarkan ayat-ayat Al-Quran kepada malaikat Jibril. Mudah-mudahan kita semakin menjadi ahli Al-Quran. Kita semakin mencintai Al-Quran, mempelajari Al-Quran, menghafal Al-Quran, mengkaji kedalaman makna Al-Quran, berusaha mengamalkan Al-Quran, menyebarluaskan Al-Quran, dan yang terakhir tentunya kita harus menegakkan hukum Al-Quran. Wallahu a'lam.